Kua ngāueue anō te whenua tāngaengae o Ngāi Tahu i roto o Ōtautahi i ngā pōtēteketanga a Rūaumoko. He ai ki ngā kōrero tata ki te ono te kaha o te rū e kōrerohia ake nei, ā, nō mua tonu mai i te rua karaka i te ahiahi nei i hua mai ai. Tuia ki tēnā, nō kō tata ake nei i rū anō ai te whenua, e 5.3 te kaha. Hei tā ngā whakamārama o te wā, kotahi te tangata kua haria ki te hōhipera, i whara ia nōna i te whare toatini o Eastgate. Heoi, hei tā ngā pirihimana, kāore tētahi i whara kino, kāore hoki ngā whare i tino tanuku rawa. Engari kei te tirohia tonutia te takiwā e rātou. Oh, i taua wā i roto mātou ko ngā tamariki i roto te waka, and i, i te nekeneke haere te waka, ko taku whakaaro tuatahi, oh, kei te kanikani ngā tamariki ki muri, engari, um, katahi ka kite au i ngā tangata i runga te tiriti e pekepeke ana, and I was like, oh, kei te rū kē te whenua, ehara ko ngā tamariki. Oh, katahi ana mātou i mutu i te tina ki te, te rohe o Riccarton, and koina te wāhi, um, koina te mōro nui o, o konei, and te maha hoki o ngā tangata ki reira, so ka aroha kē hoki mō rātou i roto i te whare, cause tā mātou waimarie kei runga i te huarahi. Ko rongo um, au mai taku whānau and kei te ora pai te katoa, i tere waea taku um, tungāne, cause nāna kē ēnei tamariki, engari ki a au, oh pai tonu ō tamariki. Oh kei te rū tonu, i mua i a koe e waea mai ana, i rū anō, engari he mea, he mea iti, engari kei te rū tonu. Cause katahi ona kia haramai ki konei, mai Tamaki Makaurau, mo te hararei. So well, he taonga pai a na Santa pea. Engari he aho hōhā e, ka aroha kē ki nga um, tangata e noho ana ki konei. Te kāre mōhio mena ka rū anō te papa o aha rānei, mena ko ēnei tētahi mea tino nui o he mea iti rānei. Yeah, engari. Āe, ka noho tonu, engari me haere ki tātahi pea. Ki Kaikoura, ki Rāpaki rānei, um, whakatā. Cause I think mena, mena ka kaha awangawanga koe mō ngā rū ka maroke haere o hararei. Kei te weto te hiko ki ētahi o ngā hapori, ā, kei te noho tū takarerewā ngā pirihimana, me te whakariterite hoki i ngā rōpū whawhati tata mō te tūpono noa. Me pēhea kē hoki kia kaha rā Ōtautahi.